Halo, jumpa lagi dengan Dokter Masdi, sahabat paru semuanya. Ada pertanyaan, Dok, saya sudah minum obat TB beberapa bulan, tapi kok masih batuk ya? Ini pertanyaan yang sering muncul ya. Dan jawabannya ini penting ya untuk dipahami supaya tidak panik dan tidak salah langkah tentunya ya. Merasa tidak berhasil lah atau malah jadi ganti alternatif lah segala macam. Ya, pertama, kenapa kok masih batuk ya? Jadi proses penyembuhan paru itu memang tidak instan ya. Setelah kuman TB mulai mati, paru masih dalam tahap pemulihan ya. Jaringan paru yang rusak atau luka akibat infeksi masih butuh waktu ya, berbulan-bulan itu untuk sembuh ya. Jadi kalau ada batuk ringan yang tersisa, tidak selalu berarti pengobatannya gagal ya, tapi masih proses. Dahak atau sisa peradangan masih bisa saja tertinggal. Nah, saat paru membersihkan lendir atau jaringan rusak, tubuh masih berusaha mengeluarkannya lewat batuk. Nah, itu ya. Itu sebenarnya adalah mekanisme alami tubuh kita ya. Dan penyebab lain nih yang perlu diperhatikan juga ya, misalkan sesuatu yang dari luar yang memicu batuk. Nah, ada alergi tidak kita nih, kemudian ada keluhan sinusitis enggak, mungkin perlu dikonsultasikan nih ke dokter THT. Kemudian ada bronkitis enggak ternyata kita ya. Kemudian juga ada iritasi atau peradangan dari asap rokok, debu atau polusi ya. Kadang juga pasien masih merokok dan terpapar asap di rumah tanpa sadar, ini akan memperlambat pemulihannya ya. Terus kapan perlu kita waspada ya? Nah, kalau batuk yang makin sering ya, makin berat, apalagi disertai dengan gejala lain seperti berat badan yang turun lagi, dahak berdarah, demam kemudian muncul lagi ya. Kemudian hasil dahaknya ternyata masih positif setelah 2 bulan pengobatan. Nah, ini perlu segera diperiksa ulang. Bisa jadi obatnya tidak bekerja optimal atau ada masalah resistensi atau TB MDR ternyata kitanya ya. Dokter akan melakukan evaluasi ulang pastinya ya. Setiap fase intensif selesai 2 bulan biasanya dicek ulang. Nah, termasuk pemeriksaan dahak TCM atau ronsen ulang. Jadi, kalau masih ada batuk meskipun sudah minum obat TB beberapa bulan, jangan langsung cemas. Bisa jadi ini bagian dari proses penyembuhan paru. Yang penting gimana? Minum obat TB tepat waktu ya. Jangan putus ya, dan hindari asap rokok serta polusi. Terima kasih. Jangan lupa follow, like, komen jika ada pertanyaan, dan share.